السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul, akhussu bidzikri wat ta'zim Al-Habib Abdullah Al-Khirit, ajunan sè molja para ulama, para masyayikh, kong-langkong pangasuh Musalla Al-Fatimah, salèrana sè molja Kiai Muhammad Jatim, beserta sadhâjâ majelis keluarga, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn, malar moghâ saterrossa sareng Allah èparèngana kasèhatan, èparèngana lanjhâng partobhâdhân, terros talatèn abimbing ommat Nabi Muhammad, bân sè ampon atinggal omor. Sadhâjâna para pejuang-pejuang agama, bân sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan, terutama bângaseppona na'-kana' yatim, èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, èpasalametta dhâri fitna kobhur. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Ibu Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ wali murid, wali santri dhâri Musalla Al-Fatimah, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka halal bihalal dan santunan anak yatim, sadhâjâ para hadirin hadirat, muslimin muslimat, bân sadhâjâ anggota majelis sholawat, sholawat nariyah napa nyamana? Nurussalam. Malar moghâ terrosa istiqomah membumikan sholawat è tana Madhurâ. Amin. Alhamdulillah, è arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èparèngè tapangghi salèra, muwajahah, muwasalah, mujalasah, è dhâlem sèttong kennengngan sè insyaallah penuh dengan barokah. Karna tempat ka'dinto ètempatin na'-kana' sè ngajhi Al-Qur'an, aghuru kaangghuy diperkenalkan kepada Allah dan Rasulullah, diperkenalkan dengan kalam-kalam Allah yang diasuh langsung sareng Kiai Muhammad Jatim. Kèng ghi' bhuru bâdâ pessen dhâri Kiai Muhammad Jatim. Kaulâ bânnè kiai. Èngghi bi' kaulâ ghi' bhuru mator, èngghi tèngghâl èsebbhut Bu' Nyai marèna. Ya, nabi lalakè' èngghi kiai. Binè', Bu' Nyai. Dhâddhi beliau terros, malar moghâ terros sehat. Nalpè' ka Al-Qur'an ka'dinto pasèra bisaos, pastè molja. Èparèngana conto. Malaikat yang menyampaikan wahyu dipercaya oleh Allah adalah malaikat Jibril. Dipercaya kaangghuy madâpa' ayat-ayat suci Al-Qur'an, Kalamullah Al-Karim, Al-Qadim, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, akhèrra malaikat Jibril ka'dinto langsung dimandat menjadi Sayyidul Malaikah, katowana para malaèkat, gara-gara èparcajâ matoron Al-Qur'an. Bulân Ramadhan èparcajâ sareng Allah kaangghuy dituronè Al-Qur'an. Diperlakukan khusus Ramadhan sareng Allah. Sala sèttonga, tadâ' carètana bulân è dâlem Al-Qur'an sè èsebbhut nyamana. Bulân mangkèn Dzulqa'dah, ghulâ ghi' ta' toman nemmonè neng Al-Qur'an nyebbhut Dzulqa'dah. Bulân dâteng nyamana bulân Dzulhijjah, ghulâ ghi' ta' toman manggi'in nyebbhut nyamana Dzulhijjah. Coma èsindir, "Minha arba'atun hurum," ada empat bulan mulia dalam setahun. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sareng Rajab. Kèng ta' èsebbhut asmana. Coma karna èparcajâ ètoronin Al-Qur'an, akhèrra Ramadhan ka'dinto èsebbhut sareng Allah. "Syahru Ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan adalah bulan di mana dituruni Al-Qur'an. Hudan linnas, petunjuk bagi seluruh manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan sebagai media penjelas mana petunjuk, pembeda mana yang hak dan mana yang batil. Bulan Ramadan, karena èparcajâ, akhèrra para rabu, bânnè namong èsebbhut nyamana Ramadan dalam Al-Qur'an, tapi ternyata menjadi sayyidus syuhur, katowana bulân-bulân. Katowana bulân panèka Ramadan. Dhâri parèngna dâpa' polè. Malar moghâ sè ri'-bâri'na ka'dissa' lastarè apowasa, malar moghâ dhâr ta' dhâddhiyâ Ramadan terakhir. Dhâr ghi' tapangghi bân Ramadan on-taon sè bhâkal dhâddhi. Pon. Nabi Muhammad jelas. Beliau adalah nabi paling mulia. Beliau adalah nabi yang tidak dapat digantikan oleh siapa pun. Bahkan sampai saat ini Nabi Muhammad tidak ada yang bisa untuk menandingi kadhi ponapa kecemerlangan, cemerlang, cemerlang, cemerlang dari perjuanganèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi' tadâ' sè cemerlang beliau. Tapè pas ètambâi Nabi Muhammad èparcajâ ètoronin Al-Qur'an, akhirnya Nabi Muhammad dimandat menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Katowana para nabi, katowana para utusan. Pas kadhi ponapa orèng sè morok Al-Qur'an? Kadhi ponapa orèng sè ngajhi Al-Qur'an? Sèngghâ orèng sè morok Al-Qur'an bân sè ngajhi Al-Qur'an dimandat juga diwisuda oleh Allah. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghussa bâ'na kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, iyâ rèya orèng sè ngajhi Al-Qur'an, ajhâr Qur'an bân sè morok Al-Qur'an. Mangkana jhâ' sakèng èdhing-bhândhingngaghi dârâjhâddhâ Kè Jatim bân Musleh. Jhâu. Ma baina sama' wa bâbân somor. Jhâu. Kè Muhammad Jatim ghâruwa langngè', Musleh bâbâna somor. Bânnè ghun neng bhumè, bâbâna somor, nyellet-nyellet. Nyonglet-nyonglet. Loh, kok bisa? Apakah Musleh disebut khairukum? Tidak. Karena Musleh ta' morok Qur'an. Musleh ghun tokang pidato. Bhender, ghi? Menjadi ad-da'i ilallah, sè jhâk-ngajhâk orèng. Hanya itu. Èngghi ghâruwa santrèna. Ma' ta' molja morok Qur'an, jhâ' santrèna ghâ' kassa kaulâ. Ghâruwa. Osa sabbhâr. Mènabi penceramah ghi' ta' dâteng, ghâjâ' sè adhânte' molaè ghellâ'. Ampon ngodâ toju' alèngghi, masyaallah, cè' mèka, masyaallah. Bâbinè' lalakè', wuh, ngessop-ngessop. Wah, dâpa' ghi' èdhâ'ârin. Dâpa' paghi' parèng panèka, parèng panèka, parèng panèka. Pas ghi' buru dhâbuna Kè Jatim, "Dhâ'âr, Kèyaè, jhuko'na ghi' buru mancèng." Dhâbuna Kè Jatim, "Tanya'aghi, buru mancèng." Dhâddhi ghulâ sè ta' ngakan apa ngara? Nèser ka sè mancèng. Mancèng è pasar. Dhâddhi para rabu, dân ghulâ nèka la nyaman ghâllu. Dihormat orang, datang dihormat orang, langsung diberi hidangan. Kè Jatim adâ' rèng ngèjhâ. Moro ka Al-Qur'an tadâ' rèng nerraghi jerrukan. Moro ka Al-Qur'an adâ' rèng ngaterraghi kalèngkèng. Moslè ta' moro kalèngkèng langsung bâdâ. Kè Jatim moro ka Al-Qur'an tadâ' rèng aparèng larutan penyegar cap kaki tiga. Betul? Moslè nèka ghi' ta' madâ' remma nèka, nah. Tèdung tello'an. Bâri' lana bâdâ sè saliter satengnga. Ènom kabbhi nè kembung nèka. Bâdâ sè okoran 750 mililiter. Bâdâ sè larutan penyegar cap kaki tiga. Bâdâ sè la marè èsèlèn. Ghenna' bân su-tisuna. Kè Jatim tadâ' ngalèlè, dâ' rèng aterraè. Bhender, bhender, bhender. Nèka perjuangan ghuru ngajhi. Padahal ungkapan itu jelas, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Andaikan tidak ada yang mendidikku, tidak ada yang menuntunku, ma araftu rabbi, aku tidak pernah bisa kenal kepada Tuhanku. Man huwal murabbu? Pasèra murabbu-murabbu ghânèka? Pasèra pendidik itu? Pasèra sè nonton? Ghuru ngajhi. Loh, kenapa bukan pesantren, Kiai? Kenapa bukan madrasah? Diakui atau tidak, jujur atau tidak? Ayo kita buka sejarah. Lembaga pendidikan tertua di Nusantara ini adalah langghâr. Ghi' dâ' madrasah lambâ', langghâr. Ghi' dâ' pesantren lambâ', langghâr. Karena pejuang-pejuang dhimèn ka'dinto sebelum maddhek pesantren, ka'dinto maddhek langghâr-langghâr. Ngadâ'ân langghâr jhâu. Mosolla ta' ghi' buru. Karena nyama mosolla, anyar mosolla. Mosolla langghâr. Mangkana sampè' bâdâ teka-teki, bhek-tebbhâghân. Bagaimana hukumnya kalau sholat di langgar? Bagaimana hukumnya kalau sholat di langgar? Boleh. Jhâ' è langghâr. Bagaimana hukumnya kalau puasa di langgar? Boleh, è langghâr. Yang tidak boleh haji di langgar. Dâ' Ka'bana, dâ'. Tapi kalau haji ghânjhârânna, èolangna polè, ghânjhârânna haji bân ghânjhârân umroh, apa boleh di langgar? Bisa didapat dengan cara sholat berjamaah di musola ini subuh, jhâ' toron sampè' tèngghi matahari sè tombhâk, sholat sunat isyraq otabâ duha dua rakaat, molè, wah, maolè ghânjhârân haji umroh, tammatan, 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 samporna, samporna, samporna. Langghâr. Dhâddhi jhâu, jhâu. Berarti Kè Jatim nèka kènèng co-koco kaulâ. Pas ngormat ka kaulâ. Bâjâna dân kaulâ sè kodhu ngormat ka Kè Jatim. Mon pangkat ya juna Allah, panèka. Dhâddhi ghuru-ghuru ngajhi sè bâdâ ka'dinto, ngèrèng. Dân kaulâ apa ngomomna mangkèn. Ajunan sè morok Qur'an sasamangkèn ka'dinto ghi' masa odi'na, ghi' bâdâ sowarghâna. Ajunan morok Qur'an, kaulâ ma' andi' kayakinan lem atè. Ajunan lagghu' èkobhur salamet. Bâdâ dalil, makè la ngocola dalil, wah. Jhâ' ghi' buru la bâdâ khairukum. Hadisnya sahih, rawahul Bukhari. Sampai salah satu sahabat yang ikut meriwayatkan rentetan periwayat hadis itu, nyamana Abdurrahman As-Sulami. Beliau ka'dinto para rabu Abdurrahman As-Sulami sampai seppo-seppona ka'dinto morok. Sampai ka'dinto nèka pon bâk nonno' sapanèka. Sareng potra-potrana, "Ampon, Mbah, ajunan ambu morok, ajunan la seppo. Lèngghi saos la ta' loros." Apa kata beliau? "Enjâ', Na', engko' pagghun morok ka sampè' matè, ghu'-lagghu' ko' mon la matè ta' morok ka." "Aponapa, Pak?" "Engko' terro maso'a ka hadis rowa, 'Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu.'" Coba ini kenapa kok tidak diambil oleh orang tua? Lah, ini loh kemalingan kita. Padahal yang wajib mengajarkan Al-Quran bukan guru ngaji, tapi adalah orang tua. Tugas orang tua itu ayyuhassinasmahu. Kodhu mamapan nyaman pottrana. Betul? Wa adabahu, bân mapapan mabhâghus tatakramana pottrana. Sè terakhir, wa ayyu'allimahul kitabah. Ngajhârraghi Alkitab. Bâdâ sè nolès, bâdâ sè ama'naèn, ka'dinto nolès. Bâdâ sè ama'naèn Al-Qur'an. Dhâddhi sè ngajhârin Al-Qur'an, èlmo, itu adalah tugas orang tua. Orang tua. Maka dhâri ka'dinto para rabu dân kaulâ bân panjhennengngan sè parlo èghâghâli. Dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ampon kamalèngan. Itu sebenarnya harus diambil alih kita. Kenapa harus diberikan kepada guru ngaji? Mangkana guru ngaji panèka salamet dâlem kobhur. Sè rèpot ponapa? Bilâ bâdâ orèng seppo tidak mengambil peran itu. Kalau memang tidak tahu, ma fi musykilah, tidak masalah. Tapi kalau tahu, ngajhi onèng, sampè' maos kètab pèlak, tapè ta' ngajhâri Qur'an ka pottrana, kamalèngan nèka, Kak. Ikuti cerita berikut ini. Waduh, tenang. Tin. Kè Jatem ghi' buru adhâbu ka, "Jhâ' sakejjhâ', Kè. Rogi, gua." Bhunten, ta' èparogi, bhunten. Èpapappo' amar. Pon, kaulâ mator, apa? Lagghu' malem dân kaulâ ka kanto polè. Iyâ, iyâ, dina bersambung, ya. Ampon. Lagghu' malem. È ka'dimma? Padike jhughân, mesti. Ka tèmorra, nèng. Yo. Èngghi, bismillah. Èngghi. Dina mo temmo polè. Nyutingnga polè, enggak? Masih. Ya, mon syuting. Tapè kaulâ sakalangkong ka syutingan. Kaulâ pas ètemmo orèng gara-gara syutingan. Èngghi. Pon, lanjut. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, Sayyidina Umar lambâ' èdhâtengngè orèng lalakè' curhat. Yasyku uquqa waladihi. Beliau itu curhat, mengeluh kepada Sayyidina Umar tentang kebiadaban dan kekurangajaran anak laki-lakinya. Ngoca' sampèyan, "Abdhina andi' ana' ka'dinto. Abdhina ana' ka'dinto korang ajhâr, alabon." Oh iyâ. Coba panggil. Kamma ana'na sampèyan? Dhikane. "Cong, ka'dinto. Engko' ngèdhing kabhâr dhâri bapa'na bâ'na, oca'na bâ'na jârèya to alabân mon ka rèng towa." "Èngghi." Boh. Ma' bângal dâ' iyâ na'-kana'. Padahal ghellâ' non. Sèra sè bângal ka Sayyidina Umar. Jhâ' orèng angko-nangko. Nèka na'-kana' nè santai. Èngghi. Bâ'na apa ta' tao, na'? Jhâ' bâ'na jârèya andi' kawâjibhân ka rèng towa. Napa ca'na pon na'-kana' nè? Saporana, Umar. Mènabi abdhina salaku ana' andi' kawâjibhân ka rèng seppo, abdhina terro matora ka ajunan. Apa? Napa rèng seppo ta' andi' kawâjibhân ka ana'? Bo, bâdâ, na', èko. Fama hiya? Napa'an? Sèttong, ayyantaqiya ummahu. Nyarèyaghin embu' sè bhâghus. Arèya kawâjibhân. Dhâddhi kan embu' nèka orèng salihah. Dua, wa ayyuhassinasmahu. Kodhu mabhâghus nyamana. Polè, wa ayyu'allimahul kitabah, kodhu ngajhârin Al-Qur'an. Adhâbu pottrana. Saporana Sayyidina Umar, Mè' abdhina langsung mendengar dâri dhâbuna ajunan, berarti abdhina ampon menyimpulkan, berarti abdhina pajhât wajib mellerrè. Bu, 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 bu. Bârâmma, Cong? Ajunan onèng, pasèra embu' abdhina. Embu' abdhina ka'dinto orèng celleng, negro, ana'na orèng Majusi. Ana'na orèng Majusi. Embu' abdhina panèka pon ana'na orèng Majusi. Abdhina anyama, manabi ta' kalè, ponapa rèng-ghârângan apa dhi? Kèng berbahasa Arab, kèng kaloppaè abdhina. Pas nomer tello', eppa' abdhina ka'dinto ta' toman ngajhârin Qur'an ka abdhina. Pas adhâbu sè Sayyidina Umar, "Olo keppan, Cong?" Ya Allah. Pas adhâbu Sayyidina Umar, "Pa', sabellumma pottrana sampèyan korang ajhâr ka sampèyan, ternyata sampèyan la korang ajhâr kaadâ' ka pottrana. Karena sampèyan tidak melaksanakan tugas-tugas sampèyan selaku orèng towa." Kenapa ini ya akan saya bahas pertama kali? Karena ka'dinto sè bâbâdâ mosolla, maka ka'dinto harus saya sampaikan. Bânnè acara pèra' halal bihalal, santunan anak yatim. Ghulâ bahas anak yatim, panjhennengngan la tao. Tapi ini lebih penting. Apa? Perhatian orang tua kepada anak. Bagaimana orang tua ada perhatian, bagaimana orang tua punya tanggung jawab kepada anak, nèka lebih penting daripada hanya saya bahas halal bihalal. Karena mon halal bihalal jelas kena kompol la halal bihalal. Wis la, la halal bihalal nèka pon. Santunan anak yatim la marè berri', kena berri'. Kèng mon masalah kewajiban orèng seppo ka ana', nèka banyak terlewatkan. Sèngghâ ponapa? Sè dhâddhi korban siapa? Ana'. Siapa lagi? Ya, Kè Jaten. Korban karowa. Rèng seppona sè mangajhi pottrana ka ka'dinto, ta' onèng jhâ' ongghâ, ta' ongghâ ka langghâr, jhâ' ngajhi, ta' ngajhi, Kè Jaten sè tao. Santrèna Omma Saghâmi ompama nèng-onèng, "Dâ' emma' ana' kana' rè. Ma' la karè 10." Sè lebur ponapa? Marèn tellasan. La temmo bâdâ rèng negghu' pentol. Maso' na'-kana' negghu' pentol, la maso' ka langghâr. La ghâjâ. Èparèksanè sareng Kè Jaten. "Arè ana'na sapa, rè?" "Ana'na anu, ta? Ana'na anu, ana'na anu." "Apa, rè?" "Ngajhi, yâ." "Ta' èterraghi bi' bapa'na." La pas so'-maso'. Bâdâ tadâ'? Sip. Berarti ta' ghenna, yâ. Survei membuktikan. Oh, mon mondhuk, Ka', mon mondhuk, saporana. Èarghâi ongghu. Sè mondhuk sèttong sè èterraghi rèng 30. 30. Ghulâ ri'-bâri'ân bâdâ santrè anyar, sè mondhuk sèttong sè nerraghi rèng 90. Bhunten tahowa. Jhâ' nèka tokang makalowar kopina sambi bân ghulâ, dâ' malamat dalil. Itu. Sè tokang makalowar nasè'na. Dhâddhi, mon pas santrè anyar sampè' 100 kalè 100. Oh, èarghâi, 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 mon ghuru, mon mondhuk arghâ-arghâ. Sampè' nyambi mobil, sampè' bânnya'. Èngghi, lerres, ghi? Oh, èsangowèn. Oh, kojhâ' bhenna sangoè. Sè mondhuk karowa. Èkasang-kasang, èkapèng-kapèng. Oh, possa. Dâri pèssè. Oh, possa. Bân minggu ghi' èkèrèm. Lha sè ngajhi Qur'an. Padâ rèng ngaterraghi. La pas maso'. Karowa jhâ' tokol. Sala lè ta' èterraghi, jhâ' tokol, jhâ'. Apa? Èongghâi bi' eppa'na. Ma' ètokol, kè. Bocah cè' mellerrè, wa. Nèka mon pangoca'. Nèka kan santrè kaulâ, ko. Mon pangoca' sè nyamana bapa'. Sèra sè mangajhi ka kanto, jhâ' kaulâ ghi' ta' massra'aghi. Ta' la rèpot. Allah. Nèka para rabu sudah dianggap biasa, padahal tidak biasa. Nèka sudah dianggap wajar, padahal tidak wajar. Mangkana jhâ' nyala'aghi mon pottrana sampèyan bâk tan-nyètan, gitu. Persis Jailangkung, ghi' ta' èkaposang, la dâteng. Ghi' ta' ètolè, la èlang polè. Datang tanpa diundang. Jhân Jailangkung, ghuru. Nèka pas ngoca', "Ya Allah, jadikan anak saya anak soleh-soleha." Soleh apa? Mon ètorot enga' nèka. Soleh, soleh ghighi. Bâdâ kètab nyamana Tarbiyatul Auladi fil Islam, karya Asy-Syaikh Ad-Doktor Abdullah Nasih Ulwan. Di situ diceritakan bagaimana orang-orang terdahulu mendidik anak. Bâdâ seorang pejabat, pejabat, ngghi, bupati. Bupati nèka, seorang pejabat ngaterraghi pottrana, pottrana polana pangajiyâ Qur'an, bupati ngater dhibi'. Lambâ'. Satèya apel bânnè apel. Sekdes bânnè sekdes. Kalèbun bânnè kalèbun. La pas dur nyolodur. Pas bâdâ pangajiân halal bihalal. Pas entar. Èonjhâng sareng kèyaè. Sadhâjâna wali santri so'ona lèngghi. Wali santri dhâri kamma jhâ' ta' ngaterraghi. Ma' sara sampèyan, Kè Musleh? Ta' sara, ngabâlâ bâdâna. Pola mè' Kè Jatim ngabâlâ, billahi tadâ' bâlâ'ân. Kèng kaulâ mator nga' panèka, polana mangkèn panèka para rabu, mènabi penceramah ka'dinto ta' menyampaikan panèka. Nèka bahaya, tako' dianggap wajar. Ini tidak wajar. Padahal Madura itu terkenal dengan adat ketimuran. Mon ta' tao adat ketimuran, tèngka. Madhurâ nèka mon la bab tèngka, acarok, ha? Lerres iki? Pangoca' ango' potè tolang tèmbhâng potè matè, ko. Dhuri angkona, nèka bab tèngka. Mon ghun ca'-koca' ta' masalah, kèng mon tèngka masalah. Oleh karena itu, mon sampèyan perasaan, mon èpadhâddhi tèngka bân orèng, Kè Jatim. Oh, wa' bâdâ Kè Jatim. Tenang, ya, tenang, ya. Kaulâ nèka, mon, promotor mangkèn. Sampèyan jhâ' ro'-noro', kaulâ akan mengambil alih nèka mangkèn. Jhâ' pegghel ka Kè Jatim sampèyan. Kaulâ sè madâpa'. Kaulâ nèka mangkèn bârâmpana juwâl jhâmo nèka. Jhâmo napa? Jhâmo akhlak. Malè sampèyan sehat, ta' poton dhâddhi orèng molja. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Yâ, èman, tarètan, mon pas namong mabâdâ pangajiân rajâ enga' panèka. Mon pas dâ' ollèna. Èman. Dhâggi' molè pas ghun ètanya'aghi, "Dâremma Kè Musleh rabu?" "Iyâ." "Apa sè èterrangaghi?" "Yâ, biyasa." "Biyasa bârâmma?" "Yâ, la rowa, apa?" "Yâ, ma, jhâ' mabâdâ sakalè." Apa? Èman, polowan juta èpakalowar mon pas dâ' ollèna. Bâdâ sè sanèka pangajiân, Bu. Sapa sè ngèssè pangajiân? Tao kèyaè anyar èko. Dârem bârâmma? Ta' lebur. Napa bâdâ lebur ta' lebur? Bhender, bhender, bhender. Sè tadâ' lo-panglowan nèka ghun ka Kè Kholil As'ad. Mon ka Kè Kholil As'ad adâ'. Sakejjhâ' abit adâ' dâ' lo-panglowan. Essèna dâ' lo-panglowan adâ'. Mon ka laènna, marè, marè. Mon ka Kè Kholil As'ad adâ', adâ'. Makè apidato nèng 15 mennit. Toron, sapa sè duka? Adâ' ènte' 3 jam, dâ' sè bângal. Pagghun bilâ la ta' mèjhi, la ta' kalowar dâri kamar, yâ la ta' kalowar. Mon laèn, mon ta' èdhek-dhek, yâ. Laèn pangkat ta' bisa. Laèn pangkat, yâ, ta' bisa, yâ. Ta' nèng nabâng, sek-sek. Oh, laèn apa laèn, ta' bisa, molè marèna. Ini Muslim ini, marè. Bârâmma dhâbuna Kè Muslim? Yâ, la ngaru. Yâ, marè, yâ, la ngaru, wah. Dhâddhi, èman, para rabu, èman. Yâ, mon sè teppa' panèka jhâ' sakèng beliau sehat bân bisa hadir terros. Angowa beliau sè acaramah, polana langsung nyentuh ka lem atè. Yâ, tapè jhâ' rèng bârâmpa manossa sè bâdâ acara. Yâ, ta' mampu beliau. Yâ, pas ghulâ nè. Sampè' sampèyan pas ngoca', "Bârâmma?" Yâ, jârèya la. Pagghun sanèka. Yâ, dhâr ghi' bâdâ manfaatta. Mandhâr ghi' bâdâ barokana. Èngghi, walaupun ta' patè kecceng, dinah makè nyarang anyang, ghuru. Pon. Sè penting ghulâ ka sampèyan nèka mangkèn, alhamdulillah, ghulâ bisa mabhunga. Kan ta' enga' ka otang sampèyan mangkèn. Alhamdulillah, ila jâ jârèya la katang ghânjhârân. Bilâ dâpa' molè ka compo' sampèyan enga' ka otang, molè mangkèn kan ta' enga' sampèyan. Èngghi, sip, sip, èngghi. Kèng nèka sè rèpot, pas ta' endâ' molè, tako' ta' enga' ka otang, pas ta' majâr dhâggi'. Ayo, sekali lagi, mulai koreksi kita. Mulai koreksi, tanggung jawab. Ghâruwa santrèn. Rammè. Ghâruwa santrèn. Ghâruwa mangkèn ghun sakejjhâ', ghuru. Aku, wa, wa, apa? Kè Jotem pon arè. Wa, wa, ghuru, la berka', ghuru. Ghâruwa mon nyambi mercon, yobbhâr marè. Ghâruwa, ghâruwa, ghâruwa. Aduh, ya Allah. Mereka ada sibuk dengan dunia mereka sendiri. Èngghi, kan? Lha, mon dhimèn jhâ' rèng sè ngajhi Qur'an bânnè wah nè'-kènè' nga' kaso jâ-rajâ na'-kana' ngajhi Qur'an dhimèn nèka. Lebbi sè ngèssè'è jeddhing dhimèn. Hah? Paghi' ngènep. Ngènep dhimèn. Ghi' adâ' harkat fathah, jhâbâr. Bâ' jhâbâr bâ dâlem pesdu, bâdun. Bi ngejir, bâ' ngejir bi matè kèsèn bis. Mim ngejir mi. Iyâ, enga', enga' sampèyan. Abit sè dâpa'. Ghulâ sataon ngajhi ka emba nèka lambâ'. Ètanya'aghi bân rama nèka, bân ibu, bân ibu. Dâpa' dâmma la, Cong, ngajhi, Cong. Yâ kadul. Yakadul barqu, la ta' ongghâ, ta' toron. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Jârèya la. Ètanya'aghi polè lè samènggu. Dâpa' dâmma, Cong? Yakadul. Apa yakadul? Dhu budhu. Wah, mon samangkèn, ghuru, coba soro anu, ghuru. Lho, ro, serem, ro. Ya, soro maca Qur'an. Qiraati, ya, jhâlân, mon. Jhâ' rèng bânnè harkat, mon mangkèn, langsung praktek. Ba, ba. Lah, ya, langsung pas. Tati, dâ' iyâ. Bhender, bhender. Ghi' adâ' harkat, mon nèka berdarah-darah dari harkat nèka. Bâdâ polè tasydid, ghuru napa can rèng kanto? Ah? Ebbhughân. Allahu Akbar. Tebbhughân. Tebbhuk. Ajr ya. Bilâ sè tao, jhâ' bâdâ bhuk-tebbhuk ennè. Tapi ini, para rabu, usaha itu tidak pernah membohongi kita. Apa kan? Lambâ' sè tao maca Qur'an abit, kèng tadhung tao, bâca'anna ghuru pas ternyata bâdâ magnetta. Bâdâ setrum. Jhâ' ghân tao Fatihah, masyaallah, mandhi orèngnga. Lambâ'. Lerres iki, Pak. Ghân tao Fatihah, mandhi orèng. Tao maca Ayat Kursi. Nèka la èkèrèmè bung-ghâlembungan nèka la dâteng. Nèka la èkèrèmè bung-ghâlembungan. Adâ santrèn Kè Jatem, bro. Ayo, ma' tao, mèyan. Ayo, wah, wah, bher-ngebbher tè itu makarana. Ayo, dilawan, ta' bisa. Laèn rèya, arè. Ma' buruna nom-tom, rè. Biasa. Allah. Tao Ayat Kursi lambâ' ka'dinto. Bilâ èmaos Ayat Kursina bân orèng dhimèn ka'dinto. Sènga' makè malèng, cekka'. Dhu dhimèn Syaikhona Kholil gara-gara nolès qoma Zaidun, coba. Bâdâ orèng andi' kebbhun napa? Kebbhunna tèmon napa-napa sè dikajâ. Naman ghuru èlang malolo. Ah, walè kèrèm polè, Pak. Ah. Alhamdulillah. Semprot polè, Cong. Jhâ' dâ' embu'na jadi. Ma' pahit oron. Jhâ' lebur kè lebur bi' embu'na. Iyâ, iyâ, na', iyâ, na'. Padâ, na', na', Cong. Dâ' na', yâ. Ka'dinto para rabu. Tèmon ka'dinto èlang malolo. Cabis ka Kè Kholil. Abdhina kaèlangan malolo ka'dinto. Tamennan. Ta' mèlo dâri malèng. Oh, oke. Pangala' kertas can ètolès. Qama Zaidun, manjheng pasèra Zaid. Ghânèka conto fi'il fa'il. Qama Zaidun, qama fi'il madhi, Zaidun ghânèka dhâddhi fa'il. Dhâddhi bâca, Bang. Qoma Zaidun. Nèko sabâ' nèng è anu, è talon. Sabâ' nèng è sabâna. Iyâ, jhâ' rèng bânnè ayat Qur'an. Kun tolèsan qoma Zaidun, conto fi'il bân fa'il, sabâ'. Nèka kalagghu'na la bâdâ orèng cekka' ta' bisa ghuli. Nèng sanèka. Sampè' kalagghu'na ètengghu. Lho, sèra empèyan? Pangoca', "Saporana kaulâ. Kaulâ mènta sapora." Bâh, anapa? Kaulâ ta' bisa jhâlân nèka, èko. Manjheng kaulâ. Bâh, pola empèyan malèngnga? Èngghi, èko. Arèya. Jhâ' ghân qoma Zaidun. Coba rèng mangkèn, bâh, tolèsèn è kandhâng sapèna, èko. Qoma Zaidun. Bânnè qoma, jhâ' apa? Dâteng, bâh, jhân malèng. Apa èpaghemmet bân lès-tolèsan Arab? Pejana pola. Artinya apa? Tulisan saat ini, apa yang menjadi ucapan, itu sudah tidak mengandung energi. Ini kira-kira ada apa? Kan berarti ada sesuatu yang Syahrini. Rowa, bâdâ diesel la monyè kan? Hi. Diesel la monyè. Tapi ternyata nèka mangkèn, Pak, sound system Al-Ikhlas nèka pas ta' monyè. Ma' bisa, jhâ' diesel la monyè. Ma' sound system pas ta' monyè, sè nyaman bânnè pas ta' monyè. Kan berarti bâdâ sè pegghel. Betul? Nèka napa ma' monyè, ma' mapan monyèna, ma' sèpa' monyèna. Èpèrèng bân sampèyan, jelas. Ta' duk-grudduk, hebat. Anapa? Karena asambhung bân diesel. Berarti mangkèn bânnya' sè ta' patè asambhung. Bânnya' sè pegghel. Bhender, bhender. Bânnya' sè pegghel. Bâdâ para rabu kabellâ la loka. Loka, loka, loka. Berarti kan nyetrum. Pas tè èberri' isolasi. Yâ trum-nyetrum ka sè laèn. Artèna abâ'na la para' dhâddhi orèng ta' ghenna, ghi' ma' ta' ghenna orèng laèn. Nolar. Dhâddhi tètè ghânèka. Neng-neng neng sèttong kajuwân, pajuwân marajo-marajo, kajuna matè capo' tètè. Yâ, dhikal para rabu jhâ' rèng nèka dâ'-kandâ'ân bânnè ceramah. Yâ, cocok pondhut, ta' cocok napa jhâ' marèn ghulâ molèya. Dhâddhi, nganèka ayo, mangkèn, maaf ya, maaf. Hasibu anfusakum. Ayo, torè, torè. Hisab Anda dan kita, mari menghisab diri kita. Nahnu nuhassibu anfusana. Ayo. Hisab artinya kèr-pèkkèr, introspeksi diri kita. Bânnya' mangkèn. Kèra-kèra sè ta' asambhung bân pasèra para rabu. Dhu jhâ' mon duwâna dhâ-padâ. Rotib Haddad. Ka'dissa para rabu karya dari ulama wali kutub terlama, As-Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Sè bâdâ neng Tarim Hadramaut. Kaulâ bân ajunan maos malolo. Karowa sè maca, sè maos, Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Ma' pas ta' padâ mandin mon èbâca bân rèng Blumbungan, bân rèng Padike, padahal bâcana padâ. Berarti setrum. Bhender? Setrum. Dhikal, ta' osa ka setrum sè cè' tèngghina. Mon karowa wali-wali ghuru setrum cè' tèngghina, ka Allah cè' tèngghina, ka Nabi Muhammad cè' tèngghina, ka ghuru-ghuruna cè' tèngghina, ka rèng seppo duwâ'na cè' tèngghina. Dhikal mon kaulâ bân ajunan bâgghâ'-bâgghâ' ka Allah, karna ta' patè khusyuk. Ka Nabi Muhammad ajunan ta' patè bâdâ mahabbah, kèng ghun la abâ' lebur, ta' samahabbah beliau-beliau. Ayo bhâi, ka ghuruna bân ka rèng towana jhâ' ghâ'-bâgghâ'. Karna mungkin sabâb abâ' ka'dinto ka ghuru asambhung, ka rèng seppo asambhung. Dhi-budhina bâ ghu'-lagghu' kabel-kabel sè asal ras-ras-ras, nyambhung bâ bân Rasulullah. Dhi-budhina bâ nyambhung bân Allah. Bâ padâ sambhung, mandina bâ abâli polè. Sènga' bânnya' orèng adhâbu nga' nèka mangkèn. Samangkèn nèka ta' kèra bâdâ bhuju' ampon, Kè. Notop ponè. Bâh, ma' bisa notop. Jhâ' rèng asalkan kita nèro lalampana para rabu, bisa. Mangkana sholawat nariyah, Kè Kholil As'ad, bâh, bâdâ tolèsan, ngèrènga bânnè ngaranga. Kan bâdâ? Ngèrènga bânnè ngarang. Ngèrèng, artèna ngèrèng, terro ngèrèng sè lambâ'-lambâ'. Lalampan-lalampan, sè dhimèn-dhimèn. Iyâ mon ngèrèng, setrum apa padâ nè. Ka'dinto orèng war-lowar dâlâ entar ka Sayyid Yusuf. Acabis ka ka'dinto. Ta' kèng terro nyambhungnga setrum, Ka'. Dhu jhâ' jhâu kennal, ta' kennal. Jhâ' makè rèng Padighina semma' ta' kennal. Ta' kajhâpo', bhender. Kaulâ bân ajunan ta' jhâpo'. Makè orèng Talangonè dhibi' sè seddhin asta, padâ ta' kajhâpo'. Ta' rèng kèng abâ' terro nyambhungnga setrum. Loh, ma' èsambhung jhâ' la sèdhâ, Kèyaè. Ghâlânon, para tarètan, orèng-orèng wali ka'dinto mènabi wafat, ka'dinto jân paddhâng barokana. Anapa? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena mereka-mereka, beliau-beliau itu ketika sudah berada di alam barzah, mereka akan tambah tampak barokah dan tampak kajunilna kasaktèna sanèka, nah, tasarruf itu, tindakan-tindakan tasarruf itu. La yuhsa madaduha, yang tidak dapat dihitung pertolongannya. Ai, ma' cengngeng dâ'. Kaulâ andi' tatangghâ, kèng ghi' ngennèng famili. Ècapo' stroke, stroke, sampai tidak sadarkan diri. Menurut dokter, sudah mulai dicurigai, ka'dinto, mulai dicurigai. Beliau acarèta dhibi' ka dân kaulâ. Mangkèn sehat orèngnga. Walaupun tidak, ana gerakannya ndak senormal dulu. Nèka dicurigai ada apa ya, ada pembuluh darah di otak yang anu. Tapi ternyata waktu stroke ka'dinto, pas sè rabu ibu de setong kiai. Ya, Bu, lha ghânèka jâ pon sè nampè. Sanè tanya'aghi, Pak, teppa' ka Abu Yazidil Bustami. Jâgâ, Pak. Sehat roh mangkèn. Syekh Abu Yazidil Bustami la lambâ' sapa, Pak? Nèka, Pak. Mangkana sè kadhi Sayyid Yusuf. Beliau itu hidup. Loh, kok bisa hidup, Kiai, wong bâdâ è kobhurân? Èngghi, tapi beliau itu ada di hayatun barzakhiyah. Èngghi ghâllu. Ta' langkong tèghâl, ano, ponapa, dar-sadaran bhâi. Mon jhât sèdhâ para rabu, ma' pas dâlâ jhâ'-najjhâ' ka rèng Jhâbâ Bârâ'. Hah? Lu jhâ' rèng Jhâbâ Bârâ', rèng Jhâbâ Tengnga, aghâl-ghâl ka kan. Tè' ta' langkong saporana. Mon kèng jhât sèdhâ ma' sampè' amokka' lapangan pekerjaan baru. Apa sangko ta' seppè? Tongkang romon tadâ' Sayyid Yusuf. Apa ta' membuka pekerjaan, lapangan pekerjaan? Apa ta' seppè jek-ojek romon tadâ' Sayyid Yusuf? Beca', bro. Bhender. Napa ta' seppè rèng wal-juwal romon tadâ' Sayyid Yusuf? Berarti rèng wali itu berharap, Bu. Ghi' odi'na la aberri' manfaat, wafat ghi' aberri' manfaat ka rèng laèn. Jhâ' akemmè 1.500. Oh, 1.000 ya, 1.000 ya. 2.000. Ajâri sakemmèyan 2.000. Mon pas sabis akemmè kabbhi. 2.000 kalè sabidhâk. Pas ta' sakalangkongnga ka almarhum. Ta' apatèha'a ka almarhum. Sènga' saporana sè andi' usaha-usaha è seddhi'na asta, pajhât bânnya'an Fatihah tako' kennèng tola. Tako' kennèng, ana, boh, karo mon tadâ' Sayyid Yusuf, ta' kèra bâdâ. Torè, pola mè' ngoddhiyaghi sè sèdhâ anyar, pakoburraghi mè' kèng bâdâ rèng entar. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allah, ka'dinto, mari introspeksi diri. Introspeksi diri. Ada laporan katanya dari dinas pariwisata, è Bhângkalan, Syekhona Kholil ka'dissa'. Sataon ka'dinto, saponapa, jân, napa mencicipi sajuta napa peziarah? Sataon. Èngghi la bitong kan, to bân arè bârâmpa, volumena bârâmpa, pas laporraghi dhâggi' pariwisata ngapa? Sret, tarèngè teppo berapa ratus ribu dalam 1 tahun. Ya Allah, kan ghulâ. Pak, sanèka mon rèng wali ta' èngghi. Menghidupi orang yang maksud masih hidup, padahal abâ'na ampon wafat. Ya, ghu-lagghu tenna. Apa kita bisa seperti itu? Ya, mon èkasokanè, bisa, makè la ta' patè padâna. Ya, pola sè nè'-kènè', pola las-kellas kampongan. Èbâlâna, survei membuktikan. Mungkin ghâllu. Kaulâ ri'-bâri'ân konjhângan ka Bânyu Pellè. Bânyu Pellè. Cè' padâ, iyâ. Ada R, yu. Bânyu Pellè, wuh la. Takerjhât. Bânyu Pellè, ko'. Bâ, mon ka bârâ'na ka'dinto, Bânyu Pellè. Bâdâ polè neng è Robatal nyamana Lè Pellè. Bâ, ya, neng-neng. Takerjhât teppa' ka bur-lebur, nem. Engkèn ghâllu ini. Nèka, kèn ghi' tèngghuwâ, tako' sala kaulâ. Ah, nèka bâdâ Bânyu Pellè. Asmana almarhum ka'dinto. Èngghi, asmana almarhum ka'dinto Kiai Abdul Khaliq. Ka'dinto, nèka. Mon ghi' bhuru kan kelas nasional. Kiai Abdul Khaliq ka'dinto nalèkana wafat, ghi' bhuru ollè 3 taon, 4 taon. Mulai dâri sèdhâ sampè' samangkèn, ghi' ta' toman seppè orèng maos Qur'an neng yastana. Sampè' ka'dinto ngangghuy speaker, Pak. Ngangghuy speaker, ngangghuy sound system. Speaker bâdâ sè ngèco'. Polana, jan, èkèco' bi' orèng. Apa maca-maca Qur'an rèng è kobhurân? Èkèco', bu, èmellèyaghi polè. Dhâddhi mangkèn nèka bân arè, jan saarè samalem, ghuru bân arè. Rèng kapètto, rèng 10, dhâddhi ngatamaghi terros. Allahu Akbar. Ayo, ma' bisa. Padahal ollè 4 taon. La cengngeng. Dhâddhi berarti dhâbuna Kiai Khalil As'ad, ngèrèngnga ta' ngaranga. Mon ngèrèng maso' ka rombong. Nah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dinah makè ta' padâ bân pangkatta Syekhona Khalil, ta' padâ bân Sayyid Hasan Yusuf, Syekhona Khalil dari grup Masyayikh, Sayyid Yusuf dari grup Sadah, ya, Sayyid Habaib. Dinah makè ta' padâ bân beliau-beliau. Pangkatta tèngghi ka beliau, ta' padâ, jhâ' rèng tapana ta' padâ. Ikhlassa ta' padâ, lambâ'na ta' padâ. Tèngghâl makè ta' padâ. Tèngghâl makè mabâ. Sè pentèng abâ' terro dhâddhi orèng sè bârâddhu ka Allah. Jhâ' terro dhâddhi orèng bârâddhu ka manossa, nèng. Mon orèng bârâddhu ka manossa sampè' kiyamat tadâ' sè bârâddhu. Sèrem yâ nèka nyarèya bârâddhu ka manossa, jhân buru orèng, jhân bâlânnyet, ha. Kèng mon Allah sè èoladhi, abâ' terro semma' ka Allah, semma' ka Rasulullah, orèng sè nyandher dhibi', Pak. Mangkana dhunnya ka'dinto la marè èbâsto sareng Allah. Dâ' remma ca'èpon Allah ka dhunnya, "He dhunnya, ya dunya, man khadamaki fakhdimi." Sapa'a bhâi sè ngabdi ka bâ'na dhunnya, ta' langkong. Sapa'a bhâi sè ngabdi ka bâ'na dhunnya, maka orèng jârèya èpadhâddhi haddam. Fastakhdimi, madhâddhi haddam. Wa man khadamani fakhdimi. Mon orèng jârèya ngabdi ka engko', bâ'na kodhu ngaddam ka orèng jârèya. Dhâddhi, mon abâ' nè ngaddam, ngabdi ka Allah, dhunnya nè pakon ngabdi ka kita. Kèng mon abâ' ngabdi ka salaènna Allah, abâ' èpalesso bân dhunnya. Ta' ngèdhâ tèdung ghârâ-ghârâ dhunnya. Ta' dhâ'âr, ta' nyaman dhâ'âr ghârâ-ghârâ dhunnya. Pokon aolèng ca'èpon Ki Bahir ghârâ-ghârâ dhunnya. Awa, aolèng. Lebur ka Ki Bahir ghulâ. Ghellâ' ghulâ ngèssè nèng pakondhâng, bâ, tatemmo. Asalaman ka dhân kaulâ. Kaulâ malemma aduet bân pottrana panjhennengngan, Kè. Ca'èpon Ki Bahir, Ki, Ki, Ki. Ki Bahir, aolèng. Aolèng ka Allah, bânnè. Sè ngajhâk jago, jhâ' tako' mè' dhâddhi rèng perddu ka Allah. Tako' pagu-lagghu beliau panèka pas dâ'-dâdâ'ân. Kadâ', Kè, bâ, bahaya. Ki Bahir, pas maso' kadâ' ka sowarghâ, pas bâ'-abâ'ân, pas cècèr. Wassalam, dâgghi'ân. Polana padâ ta' èpangghi bâ'-abâ'ân sè perddu ka Allah, padâ ta' èpangghi. Panjhennengngan ghu'-lagghu', tako' pas perddu ka Allah. Ngètèk kaulâ nè. Kaulâ sè apidato, dâlâ ojhâng nga' panèka. Dhinèng sampèyan pas ghun mèrengngaghi, pas temmo maso' kadâ' ghu'-lagghu' ka sowarghâ. Jhâ' ngoca' amin sara ghâllu, yâ. Oh, tèngghâl, daripada perddu ka Allah. Amin. Allahumma shalli shalatan kamilatan. وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد. وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم. Sekali lagi. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل. Sè palèng akhèr, dân kaulâ matora bab masalah arèng-parèng ka orèng. Ulama salaf ka'dinto dhimèn mènabi bâdâ orèng ta-mènta. Pas adhâbu, "مرحبا بمن يحمل زادي إلى الآخرة بلا أجرة." Selamat datang, wahai orang yang telah berbaik hati akan membawakan hartaku ke akhirat dengan tanpa ongkos. Dhâddhi dhimèn ka'dinto para rabu mon èdâtengngè orèng ta-mènta bhunga, senneng talèbât asabâb ca'èpon obângnga bâdâ sè ngaterraghi ka akhèrat. Dhâddhi orèng dhimèn ta' jherrè. Mon samangkèn, kan sennengnga, "Ya, la dâteng polè. Ya, la ta' mènta'a polè." Lerres, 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 lerres. Mala sampèyan mon bâdâ orèng ta-mènta, wah, ngoca', "Saporana ghi, Pak, sobung orèngnga." Padahal empèyan orèngnga. Bhender, bhender, bhender. Dhâddhi ngghi, abdhina ta' ngabâs ka ajunan, ngabâs ka bâbinè', polana nèka sè alako. Padahal panjhennengngan orèngnga. Di-budina orèng sè ta-mènta ghuru pas palèman, pas sambi nyam-ngaranyam. Arowa orèng apa din-dhâddhin? Jhâ' rèng sè aberri'-berri' rowa. Ah, sanèka. Conto. Ini conto kecil loh, conto kecil. Padâ ndika, torè. Coba orèng padike panèka obâ pèkkèranna. Jangan menganggap bahwa anak yatim itu butuh kepada kita, tapi sebenarnya kita yang butuh kepada anak yatim. Mon èobâ nga' panèka, lambâ' nyarè na'-kana' yatim malolo. Dan memang hakikatnya demikian, karena Nabi Muhammad yang memberitahu itu. Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah datang seorang laki-laki sahabat kepada Nabi, yasyku qaswata qalbih. Yang beliau itu matur kepada Nabi tentang masalah hatinya yang keras. Keras atèna, pegghellân. Kemudian Kanjeng Nabi pas adhâbu, qal, "Atuhibbu ayyalina qalbuk wa tudrika hajatuk, wa tudrika hajatak?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Empèyan terro atèna nèka lemmes?" "Èngghi, ka'dinto hajat sè èkaparlo." "Bânnè ghun lemmes malolo nèka, ètambâ'âna bân kaulâ." "Ponapa, kan?" "Sampèyan bâ' endâ' mon èpatekka hajat." "Abâ èngghi. Sala lemmes atè, tekka hajat." Nèka para rabu. Dhâddhi beliau ka'dinto, sahabat panèka ghun mator terro lemmes atè. Kèng ètambâi bân Nabi, bânnè ghun lemmes atè malolo, ghi' tekka hajat. Padhâbu sahabat bân, "Èngghi, abdhina terro kadhi ka'dinto." Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Irhamil yatim." Kènèsèrè na'-kana' yatim. "Wamsah ra'sahu." Kosot cèthagghâ dâri attas ka bâbâ. Nèka sè nèka nè. Nèka maksud nèka. Dâri palèng attas ka bâbâ. Sè nèka. Bunyi pèssèna sèbu. Pelengngen na'-kana' yatim. Nanti sini. Èngghi, kaulâ maca neng kitab. Sini. Dhâddhi, pèssèna nèka, sret. "Wamsah ra'sahu." Apa lagi? "Wa at'imhu min ta'amik." Berri' dhâ'ârân apa sè dhâ'âr empèyan ghânèka. Empèyan ompama dhâ'âr ajâm, ko' ajâm, berri' dhâ'ârân, ko' ajâm. Sampèyan mon adhâ'âr tempe, parèngè dhâ'ârân na'-kana' tempe. Mon ka'dinto, bânnè èbâghi messa'na, tapè èbâghi mettana berupa uang. Mon panèka sè èkaterro sampèyan, yalin qalbuk, atèna sampèyan bhâkal lemmes. Wa tudrik hajatak, sampèyan bhâkal tekka hajat. Berarti mon èteliti, mènabi èteliti dâri hadis panèka, berarti bânnè na'-kana' yatim sè butuh ka kita, kita yang butuh kepada anak yatim. Karena anak yatim bisa menyelesaikan masalah, bukan justru menjadi masalah, bukan justru menjadi sumber masalah, tapi anak yatim akan menjadi jalan keluar dari masalah. Dhâddhi sampèyan mon andi' masalah, entarè na'-kana' yatim ghânèka. Ya, Na', ya, Na', dâna', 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 Na', dâna'. Sret, ya, ko' andi' es krim, bâghi. Lerres, ghi? Èngghi. Kèng kaulâ matora ka bu-ibu sè andi' ana' yatim, sampèyan mangkèn janda. Sampèyan pèkkèr. Sampèyan sanèka. Kaulâ matora. Kadhi ponapa èngghi kèyaè lakè abdhina ampon atinggal omor, nasib ana', Bu? Anapa na'-kana' yatim nèka mangkèn, mangkèn ta' nangko. Mangkèn nèka sampè' èhormat. Kaulâ bân sampèyan napa ta' onèng jhâ' Nabi Muhammad panèka lahir langsung yatim? Anapa jhâ' rèng beliau panèka kakasih Allah, ma' ta' èpalengkap rèng towana, ma' èpayatim? Anapa? Ternyata jawabannya jhâ' pon dhân kaulâ. Ma'lè mewakili yatim-yatim sè bâdâ setelah Nabi Muhammad, artinya ma'lè ta' putus asa. Ibu-ibu ka'dinto sè aghâdhuwân pottra yatim pas seggher, "Wa' Nabi Muhammad yatim, tapè molja." Napa polè pajhât la kèyaèna asmana Muhammad Yatim. Pas ghi' aberri' ka yatim. Ta' èngghi, kè. Muhammad Yatim aberri' ka yatim. Jhât lakona yatim mangkèn. Pan molja. Jhâ' putus asa. Mala mangkèn la peddhâng è adâ'na mata. Napa? Na'-kana' yatim nèka mangkèn ghi-soghiyân bân sè ta' yatim. Mon ghun èberri' pèssè 50, èkabelli pulsa bân na'-kana' yatim. Bânnè kèng tadâ' sè dâ'or. Lambâ' ghi' ta' yatim, ta' kowat mellè sepeda motor, san yatim kowat mellè sepeda motor. Bhender, bhender, bhender. Èngghi. Artinya apa? Allah itu yang nanggung sudah. Arè tangghung nengko' rè la. Karena pajhât dapat pantauan langsung dari Allah, maka orèng sè bengngis ka na' yatim, bahaya. Bâ, ènte' ghâllu. Sè koca' bengngès na'-kana' yatim bânnè pas ta' ollè èghighiri, mon mellèr padâ ollè èghighiri. Adâ' yatim nolaè rèng towa binè', adâ'. Rèng towa binè'en wae ètepo' tolana na'-kana' yatim. Dimma ma' bâdâ na'-kana' nolaè embu'. Enten mon bâjâna dididik, dididik. Yang tidak boleh itu apa? Didolimi begitu loh. Paham didolimi, ya? Èkanjengè labâng, pas ta' èkakanè sakalè, pas kala pokol, pas ta' ngakan. Jhâ' sakèng carèta, ghuru. Carèta neng film, ghuru, wa. Bawang merah, bawang putih, rowa. Jhâ' dhâddhiyân embu' sè ana' embu' kèlè, embu' anu, na', bawang merah, ghuru. Nga', ghuru. Kèngèng kamma mon è Madhurâ nga' kassa'. Mon andi' ana' yatim, ya, pagghun èsongghuwi, ya. Andi' ana' yatim, pagghun dididik. Mon parlo abâ', ango' abâ' sè lapar tèmbhâng na'-kana' sè lapar. Betul? Enten mon bu'-ibu è Madhurâ ta' kèra nga' ghânèka, ghuru, ghun TV, ghuru, wa. Neng dimma ma' bâdâ orèng tèghâ ka ana'. Kan lambâ' Nabbhi Daud èparèpot duwâ' orèng binè'. Nabbhi Daud, abâ'na Nabbhi Sulaiman, èparèpot. Sanèka. Ta' langkong, Nabbhi, beri keputusan kepada kami, hakimi kami. Ponapa, Bu? Nèka abdhina nè, andi' ana' nèka, na'-kana' kènè' nè, ana'na abdhina, can sèttongnga. Saporana, Nabbhi, ana'na abdhina, can sèttongnga, ana'na abdhina. Oh, gridu-gridu. Akhèrra Nabbhi Sulaiman paèdhikanè. Man, Nabbhi Sulaiman, ya, anu Sulaiman, ya, adâ' ana'. Ka'dinto. Aro adili bâ'na, jâ. Èngghi. Napa, Bu? Ka'dinto Nabbhi Sulaiman, ka'dinto ana' abdhina, can sèttongnga. Ana' abdhina, bânnè ko, ana' abdhina, gridu, rebbhu'ân ana'. Apa Nabbhi Sulaiman? Hebatna Nabbhi Sulaiman apa? Dâri cerdasna Nabbhi Sulaiman. Anu, ta' langkong ngala'aghi kaju tono. Bâh, è bâdâ remma. Ètonowa. San-mèsan padâ ta' mèlo. Èobbhârâ. Bânnè Nabbhi Sulaiman dhalim, kèng ghun mancèng. La rèng binè' sèttong pas ngoca', "Saè, saè, Nabbhi Sulaiman. Obbhâr sakalè. San-mèsan ta' mèlo." Pas sèttongnga pas ngoca', "Ta' langkong, Nabbhi. Abdhina salaku embu'en ta' tèghâ, ana' ka'dinto pas èkatonon. Ana' abdhina ka'dinto ta' tèghâ mon pas sampè' pas èobbhâr kadhi panèka. Tèghâl ampon, parèngaghi ka panèka. Tèghâl. Abdhina èhlas." Napa dhâbuna Nabbhi Sulaiman? "Empèyan embu'en, mon nèka bânnè. Molè, Bu, jhâ' ko-ngako, mon toro' ta' pel-pal bi' kaulâ empèyan." Artinya apa? Tidak ada loh ceritanya ibu itu sampai tega gitu loh sama anaknya. Tidak ada. Mon sè buwâng-buwâng ghuru kè, aro kèng todus ka kalakowanna. Bhendher? Kèng todus ka kalakowanna, bânnè kèng ta' èman ka ana'na. Kèng todus ka kalakowanna, tako' peddhâng ka orèng. Kèng mon pas bânnya' nga' kassa', èbuwâng, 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 èbuwâng. Apa? Ongghâ makè tasè' nèka, Ka'. Nèka mon ta' kèng ollè barokana rèng wali-wali termasuk Sayyid Yusuf. Abâto nèka. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Ausul tasè' nèka mon lolo. Kèng ta' èbâghi sareng Allah. Ausul abdhina ongghâ. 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 Arapa? Jhâr-jhebbhân ngabâs tèngkana manossa samangkèn. Dhâbuna Allah, "Ella jhâ' ro'-noro', jhâ' urus nengko', bâ'na jhâ' ro'-noro'." Apa mon èbâghi? Ngambâng makè moslè. Bâh, ta' langkong, ta' langkong. Mon la omba', la ongghâ bârâ rabu, masa' ghi' èpèlèya? La, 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 jârèya kèyaè. Omba' ghu tao ka kèyaè. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi ghâruwa, "Yusibuhum ma asoban nas." Ta' bisa. Orèng bhâghus pagghun ècapo' musibah, apa yang terjadi kepada manusia. Mon manossa laèn capo' bânjir, makè orèng bhâghus capo' bânjir. Nèka sè lambâ' Nabbhi Mosa usul. Usul Nabbhi, usul, ya Allah, jawaban Nabbhi Mosa. Apa Mosa? Ajunan mon aberri' musibah, maè parataè, kowa. Jhâ' rèng sè nenget-nenget ghâruwa bânnè nenget-nenget sadhâjâ, sè mellèr bânnè pas mellèr sadhâjâ. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Pas èpasarèn Nabbhi Mosa, apa tasarèn, jân? Pas bâdâ rombong Nabbhi Lis. Èkèkkè' Nabbhi Mosa panèka bân Bilis. Jâgâ Nabbhi Mosa takerjhât èpèrèt, patè kabbhi. Srat, patè kabbhi. Parèksanè sareng Allah. Ma' jâgâ Mosa. Èkèkkè' Bilis abdhina. Dâmma Bilis. Matè pon. Èpatè kabbhi. Èngghi. Bârâmpa sè ngèkkè'? Ma' èpatè kabbhi. Oh, ma' mèkkèrna. Sè pentèng la rombongan padârâs bân abdhina. Yâ padâ. Padâ bân nèng, mon rombongan. Èpadârâs. Wassalam. Bhender, bhender, bhender. Bânnya' ghi' buru corona. Corona karowa bukan, maaf, maaf. Karena dia pun, "Lam tadharil fahisyatu." Tidak tampak perbuatan fahisyah atas satu kaum hatta yu'linu biha. Sampai mereka itu mengumumkan fahisyah itu. Mengumumkan, "Azina èomomaghi." Masa' bâdâ rèng azina èomomaghi? Apa sè èrekam sè tèngghu? Arowa. Iyâ, masa' asu, mah, oma ta' tao. Bilâ ka'dinto mon anu, maka akan menyebar penyakit-penyakit yang dulu tidak ada, yang dulu tidak masyhur, ternyata itu masyhur. Nyata, bah, bâdâ penyakit anyar. Bah, banyak menyebabkan kematian-kematian. Itu penyebabnya siapa? Penyebabnya adalah tampaknya perbuatan fahisyah, perbuatan zina yang menurut Nabi Muhammad, "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullah bi iqabin min indihi." Bila tampak perbuatan zina, maksiat-maksiat dalam umatku, di lingkungan umatku, maka Allah akan meratakan dengan musibah-musibah yang akan menyebabkan kematian. Napa ri-bâri'na corona èpèlè? Sè bâ'-jubâ'. Enten adâ', bilâ la ècapo', la ècapo' kabbhi. Dhu jhâ' makè ka Mekkah, maso'. Makè ka Madinah, maso'. Kan pas ètotop Mekkah Madinah. Èntar ta' abâliyâ polè. Ponapa, Guru? Jhâ' sèttongnga ghi' ta' èkobhurraghi, la bâdâ pangomoman polè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, la sobung omor. È compo' nèka bâdâ sampè' pon-telponan. Padâ seksek. Mola'na seksek, ghi' ta' seksek. Mola'na seksek. Panèka. Ah, ghânèka ana' buwâna, tokang sopir. "Ji, bâ'na andi' anu, Ji? Andi' oksigen lu, Ji?" "Enjâ', èyangghuy dhibi', èyangko' seksek, èwa." Lah, nè marè pon-telponan, sèttongnga sobung omor, sè nelpon ghi' bhuru sobung omor kèya. Duh, ya Allah, ma' ta' takerjhâ, dokter. Apa ngètèk, yâ? Napa sè ta' èbâca ri-bâri'na? Jhâ' ghun bherri' duwân wudu sè ta'. Rotib Attas, rotib Haddad, bu, kabbhi bâdâ, bun, dhâri ngètèk, ka. Dhâbuna Allah ngarang, "Mara, Cong, mon sè tèbân, Cong. Posang, mon sè tèbân." Jhâ' mon orèng sè lakar istiqomah, sebelum-sebelumma, bhunten ta' posang. Karena meyakini bahwa ini pasti akan ada jalan keluar. Demikian yang bisa saya sampaikan. Karena sudah malam, mau sholat asar, tako' dâteng corona polè. Tako' dâteng corona polè. Lar moghâ rajâ manfaat, lar moghâ rajâ barokah, bân kaulâ bân ajunan malar moghâ ollè barokana na'-kana' yatim. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Langsung du'a. Oh, torè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuyassiru biha lana, wa tuyassiru biha lana al-arzaq, wa tuyassiru biha lana al-umur ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratik wa salama min kulli ismin wal ghanimata min kulli bir wal fauza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.